Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Don't sleep in my bed. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. I am sure that they are listening to us. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arno ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arno ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arno ni. Was it them? Yes. Nhw oedd o? Ie. Nhw oedd o? Ie. Nhw oedd o? Ie. Did you tell them? Yes. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Would you say that there is a problem? Yes. Os ti'n dweud bod y broblem? Fyswn. Os ti'n dweud bod y broblem? Fyswn. Os ti'n dweud bod y broblem? Fyswn. May I see the car now? Yes, of course. Gewod y car wan? Cewch, wrth gwrs. Gewod y car wan? Cewch, wrth gwrs. Gewod y car wan? Cewch, wrth gwrs. Come here at once. Tyd yma'r unwaith.
Ty dyma'r unwaith. Ty dyma'r unwaith. Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Be in front of the blank at 3. Byddwch o flaen y banc am 3. Byddwch o flaen y banc am 3. Byddwch o flaen y banc am 3. Who would say that? Pwy fasyn dweud hynny? Pwy fasyn dweud hynny? Pwy fasyn dweud hynny? They say that the water is hot. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. I've been learning Irish for a year. Dwi'n dysgu Gwyddeleg ers blwyddyn. Dwi'n dysgu Gwyddeleg ers blwyddyn. Dwi'n dysgu Gwyddeleg ers blwyddyn. Learning English is difficult. Yes, but it is not as difficult as learning Basque. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydw ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydw ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydw ddim mor anodd â dysgu Basgeg. I wouldn't like to be a butcher. So ni ddim yn licio bod yn gigydd. So ni ddim yn licio bod yn gigydd. So ni ddim yn licio bod yn gigydd. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Don't tell anyone. Paid â deud wrth neb. Paid â deud wrth neb. Paid â deud wrth neb. Iselyn's head is bigger than a watermelon.
Mae pen neu silyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen neu silyn yn fwy na melon dŵr. Mae pen neu silyn yn fwy na melon dŵr. The cider is better than the wine. Mae'r seidr yn well na'r gwin. Mae'r seidr yn well na'r gwin. Mae'r seidr yn well na'r gwin. Would I be more intelligent if I had two heads? Baswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Baswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Baswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Do you think that there is a problem? Yes. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Mae nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Mae nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Mae nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Was it foggy? No.
Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. She is not as rich as her father. Dydy hi ddim mor gyfoethog a'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog a'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog a'i thad. Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? He is the worst. Fod i'r gweitha. Fod i'r gweitha. Fod i'r gweitha. Is she taller than him? Yes. Ydy hi'n dalach na fo? Ydy. Ydy hi'n dalach na fo? Ydy. Ydy hi'n dalach na fo? Ydy. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo I fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo I fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo I fenig? Ydy. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Would February the 18th be better? Yes. Os ydy 9 o Chwefror yn well? Fysa. Os ydy 9 o Chwefror yn well? Fysa. Os ydy 9 o Chwefror yn well? Fysa. Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi. Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi. Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi. Gwna'n. I am not as tall as you.
Dwi ddim mor dal â ti. Dwi ddim mor dal â ti. Dwi ddim mor dal â ti.